Студентсем, шкул ачисем килтен вӗренеҫҫӗ, тухтӑрсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Медицина тытӑмӗнче тӑрӑшакансене кӑшӑллӑ чирпе кӗрешме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Талӑкра 832 ҫыннӑнне ковид-19 тупса палӑртнӑ. Черетре ҫынсем пысӑк йышпа ан пухӑнччӑр тесе сыватмӑшсенче колл-центрсем уҫӑлаҫҫӗ. Амбулатори центрӗсем ҫичӗ кун ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарти тӗп сыватмӑша ҫӳрекенсем чирлесе сывалнине кӑтартакан хута малашне дистанци мелӗпе хуптарма пултараҫҫӗ. Ырӑ кун пултӑр, тӗп больница итлет сире. Шупашкарти тӗп сыватмӑшра нумаях пулмасть колл-центр ӗҫлеме пуҫланӑ. Тухтӑрсен те, телефон шӑнкӑравӗсене йышӑнакансен те ир-ирех хӗрӳ ӗҫ пырать. Кун каҫипе 5000 яхӑн ҫын пулӑшу ыйтать. Вӗсенчен 500 ытларахӑшӗ ковид-19 вируспа чирлекенсем. Пирӗн колл-центрта ӗҫлекенсен хӑвӑрт йышӑнса адрессене тӗрӗс ҫырса врачсене памалла. Камӑн температура ҫук, анчах чирленине кӑтартакан хута хуптармалла, килтен тухмасӑр тухтӑрпа ҫыхӑнса ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пултарать. Ҫавӑнпа та сыватмӑшра вӑй хуракансем черетре тӑракансене пӗр-пӗринчен чир ертесрен асӑрхаттарса колл-центр пулӑшӑвӗпе усӑ курма хистеҫҫӗ. Вирус инфекципе чирлекенсен йышӗ ӳснине пула пирӗн поликлиника урӑх графикпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Кашни кунах эпир 7 сехетрен пуҫласа 8 сехетчен каҫчен ӗҫлетпӗр. Шӑмат кун та ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех вырсарни кун саккӑртан пуҫласа пӗр сехетчен врачсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫак чирлӗ ҫынсен ӳснине пула эпир нумай специалистсене температурӑллӑ ҫынсене йышӑнма лартрӑмӑр. Шӑнса пӑсӑлнине пулӑшусӑр хӑвармаҫҫӗ. Пӗр чарӑнми ӳсӗрекенсем, сывлӑш пӳленнипе нушаланакансем васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн пӳлӗмӗнче тӗрӗсленме пултараҫҫӗ. Ӳт температури 37 ытла пулсан тухтӑрсем тӳрех больницӑна кайма хушаҫҫӗ, килте сипленме юрамасть теҫҫӗ. Омикрон чирӗ ҫынсен кам вакцинаци тунӑ тата ревакцинаци тунӑ ҫынсен ҫӑмӑл формӑпа иртсе каять. Нумай вӑхӑт хушши чирлемеҫҫӗ ҫынсем, пилӗк-ултӑ кун хушшинче сывалаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑрама кирлӗ мар. Кам туса ӗлкӗреймен вакцинаци, эпир пурне те вакцинаци тума чӗнетпӗр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Павел Иритков.